Apprendre le français ouvre les portes d'un monde d'opportunités. Imaginez-vous parcourir les rues de Paris sans effort, commander des croissants dans une boulangerie locale ou engager des conversations animées avec des locuteurs natifs. En apprenant le français, vous accédez à un riche patrimoine et à une communauté mondiale. Apprendre le français est une entreprise enrichissante. Commençons par quelques phrases françaises essentielles. Bonjour est une salutation polyvalente. Bonsoir est utilisé le soir. Merci signifie merci. Et s'il vous plaît signifie s'il vous plaît. Ces expressions polies sont essentielles. Pour vous présenter, dites « Je m'appelle votre nom ». La grammaire française peut sembler intimidante au début, mais elle est en réalité assez logique. Les noms en français ont des genres, masculin ou féminin. Les articles, tels que le masculin et la féminin, précèdent les noms. Par exemple, le livre signifie le livre, tandis que la table signifie la table. Les verbes en français changent leur terminaison pour s'accorder avec le pronom sujet. Par exemple, je parle signifie je parle, tandis que vous parlez signifie vous parlez. Avec quelques phrases de base et règles de grammaire, vous pouvez naviguer dans les conversations quotidiennes. Pour demander comment il va, dites « Comment allez-vous » Si vous vous sentez perdu, demandez votre chemin. Dites « Excusez-moi, où est la gare ?» Parlez lentement et clairement et profitez du processus d'apprentissage. La prononciation française peut être stimulante et enrichissante. Les voyelles nasales, comme on dans bon ou in dans vin, sont uniques au français. La liaison est cruciale, où une consonne muette est prononcée avant une voyelle. Par exemple, les enfants se prononcent le zone fan. La pratique rend parfait. Écoutez, imitez et expérimentez. Apprendre le français ne consiste pas seulement à maîtriser la grammaire et le vocabulaire, il s'agit aussi de s'immerger dans la richesse de la culture française. De l'emblématique Tour Eiffel au chef-d'œuvre du musée du Louvre. La cuisine française est réputée pour son élégance et sa sophistication. Offrez-vous des délices culinaires tels que des croissants, du fromage et du vin. Explorez la littérature, la musique et le cinéma français. De nombreuses ressources sont disponibles pour accompagner votre parcours d'apprentissage du français. Manuels scolaires, applications d'apprentissage des langues, cours en ligne et programmes d'échange culturel offrent de nombreuses possibilités d'améliorer vos compétences. Immergez-vous dans la langue française en regardant des films et des émissions de télévision français, en écoutant de la musique française et en lisant des livres et des articles français. Recherchez des occasions de pratiquer votre français avec des locuteurs natifs par le biais de programmes d'échange linguistique, de communautés en ligne ou de groupes de conversation locaux. Apprendre une nouvelle langue est une aventure qui demande patience, persévérance et sens de l'humour. Relevez les défis et célébrez vos progrès en cours de route. N'ayez pas peur de faire des erreurs. Ils font partie intégrante du processus d'apprentissage. Le plus important est de continuer à pratiquer et d'apprécier le voyage. Au fur et à mesure que vous vous plongerez dans la langue française, vous découvrirez un monde de nouvelles perspectives, de connexions et d'opportunités. Alors, lancez-vous dans cette aventure passionnante et savourez le plaisir d'apprendre le français. Fransızca öğrenmek, bir fırsat dünyasının kapılarını aralar. Paris sokaklarında zahmetsizce gezindiğinizi, yerel bir fırında kruvasan sipariş ettiğinizi veya ana dili Fransızca olan kişilerle canlı sohbetler ettiğinizi hayal edin. Fransızca, dünya çapında milyonlarca insan tarafından konuşulan 29 ülkede resmi dildir. Sanatın, kültürün, modanın ve mutfağın dilidir. Fransızca öğrenerek zengin bir mirasa ve küresel bir topluluğa erişim kazanırsınız. İster Fransızca konuşulan yerlere seyahat etmeyi,
ister kariyer beklentilerinizi geliştirmeyi veya sadece ufkunuzu genişletmeyi hayal edin, Fransızca öğrenmek ödüllendirici bir çabadır. Sizi kısa sürede yerli gibi konuşturacak bazı temel Fransızca ifadelerle başlayalım. Bonjour, günün herhangi bir saatinde uygun, çok yönlü bir selamlamadır. Bonsoir ise özellikle akşamları kullanılır. Merci, Fransızca'da teşekkür ederim anlamına gelirken, s'il vous plaît lütfen anlamına gelir. Bu kibar ifadeler herhangi bir sohbette çok işe yarar. Kendinizi tanıtmak için je m'appelle, adınız demeniz yeterlidir. Bu da benim adım, adınız anlamına gelir. Fransızca birini selamlarken gülümsemeyi ve göz teması kurmayı unutmayın. Fransızca dil bilgisi ilk başta göz korkutucu görünebilir, ancak aslında oldukça mantıklıdır. Fransızcadaki isimlerin eril veya dişil olmak üzere cinsiyetleri vardır. Le, eril ve la, dişil gibi artikeller isimlerden önce gelir. Örneğin, le livre kitap demektir, la table ise masa demektir. Fransızcadaki fiiller özne zamirine uyum sağlamak için sonlarını değiştirir. Örneğin, je parle ben konuşuyorum demektir, vous parlez ise siz konuşuyorsunuz demektir. Birkaç temel ifade ve dil bilgisi kuralını öğrendikten sonra Fransızca günlük konuşmalarda gezinmeye başlayabilirsiniz. Birine nasıl olduğunu sormak için "Comment allez-vous?" diyebilirsiniz. Kendinizi kaybolmuş hissediyorsanız yol sormaktan çekinmeyin. Sadece "Excusez-moi, où est aradığınız yer?" diyebilirsiniz. Örneğin "Excusez-moi, où est la gare?" Affedersiniz, tren istasyonu nerede anlamına gelir. Yavaş ve net konuşmayı unutmayın ve iletişim kurmanıza yardımcı olması için jestleri kullanmaktan korkmayın. En önemlisi, rahatlayın, eğlenin ve öğrenme sürecinin tadını çıkarın. Fransızca telaffuzu hem zorlayıcı hem de ödüllendirici olabilir. Fransızca ve İngilizce arasındaki temel farklardan biri, bon, iyi kelimesindeki on sesi veya vin, şarap kelimesindeki in sesi gibi burun ünlülerinin kullanılmasıdır. Fransızca telaffuzunun bir diğer önemli yönü ise, bir kelimenin sonundaki sessiz bir ünsüzün, ardından bir ünlü sesi geldiğinde telaffuz edildiği liaisondur. Örneğin, les enfants, çocuklar, les enfants olarak telaffuz edilir. Fransızca telaffuz söz konusu olduğunda pratik mükemmelleştirir. Ana dili Fransızca olan kişileri dinleyin, seslerini taklit edin ve denemekten korkmayın. Fransızca öğrenmek sadece dil bilgisi ve kelime bilgisinde ustalaşmakla ilgili değildir. Aynı zamanda kendinizi Fransız kültürünün zengin dokusuna kaptırmakla da ilgilidir. İkonik Eyfel Kulesi'nden Louvre Müzesi'nin başyapıtlarına kadar Fransa, tarih ve sanatla dolu bir ülkedir. Fransız mutfağı, zarafeti ve inceliğiyle dünya çapında ünlüdür. Kruvasan, peynir, şarap ve enfes hamur işleri gibi mutfak lezzetlerinin tadını çıkarın. Fransız yaşam tarzını daha derinlemesine anlamak için Fransız edebiyatını, müziğini ve sinemasını keşfedin. Victor Hugo'nun eserlerinden Jean-Luc Godard'ın filmlerine kadar Fransız kültürü, sanatsal ifade açısından bir hazine sunmaktadır. Fransızca dil öğrenme yolculuğunuzu desteklemek için çok sayıda kaynak mevcuttur. Ders kitapları, dil öğrenme uygulamaları, çevrimiçi kurslar ve kültürel değişim programları, becerilerinizi geliştirmek için bolca fırsat sunar. Fransızca film ve TV şovları izleyerek, Fransızca müzik dinleyerek ve Fransızca kitap ve makaleler okuyarak kendinizi Fransızcaya kaptırın. Dil değişim programları, çevrimiçi topluluklar veya yerel konuşma grupları aracılığıyla ana dili Fransızca olan kişilerle Fransızcanızı pratik yapma fırsatları arayın. Yeni bir dil öğrenmek, sabır, azim ve mizah anlayışı gerektiren bir maceradır. Zorlukları kucaklayın ve yol boyunca ilerlemenizi kutlayın. Hata yapmaktan korkmayın.
öğrenme sürecinin ayrılmaz bir parçasıdırlar. En önemli şey, pratik yapmaya devam etmek ve yolculuğun tadını çıkarmaktır. Fransızcaya daha derinlemesine indikçe, yeni bakış açıları, bağlantılar ve fırsatlar dünyasını keşfedeceksiniz. Öyleyse, bu heyecan verici maceraya atılın ve Fransızca öğrenmenin keyfini çıkarın.